Olo. Jadi ini dulu. Ini menurut tung na tua-tua ini. Baru kacai, karet. Oh, iya, tuh. Karet mungkin sita. Nang pola, nang pola, nang pola. Hata na uli, temulia dan mamang, kan? Baik ma, atur ma, dengan. Iya, hata, saya uli ma juga. Ido tong sita. Ido pe misalnya pola ganti tulang. Oh, situ. Ah, om, itu bisa tamu lah, anak gua. Ah, itu memang bisa aja, Bang. Udah, tuh, belum, belum. Oh, langsung. Sorry. Mau di pasar sini nih, Bang, ya. Ini, Bang. Di pasar sini boleh sama, dan bui pisang dari sana. Iya. Orang nama misalnya, Bang. Situ hamu ini, nah. Kan anak ini, laki kita seorang itu. Gua ada pasar sini tuh. Ada lilin saya nung, kan. Ada nuli mesti langsung aja. Masih tahu lah, tuh, ah. Oh, iya. Kalau lu ngebuat itu ada, ada. Oke, coba. Ada lagi ya. Ya, kita mencoba live dulu bersama dengan keluarga besar Orang dan Sihombing. Oh, yes. Yes. Mama, anakku, motor itu. Ini kita sudah. Sedang fokus. Hamu amang, anakku. Sidua tunas. Sidua. Nah, begitu dia tunas. Mana? Mati tunas. Tunas sinuahan. Tunas sinuahan. Yang ngedit i. Iya. Lu ada tunas, tunas ini apa? Unang marek muse te. Ulang, ulang, Mas, Pak. Unang marek, tong ge bilang martunas. Mati tunas. Nah, itu, itu. Harusna i do tu, sinuahan tunas do. Iya, Pak. Sinuahan ma martunas memang. I. Ale, kok disiram do. I ma tu. Oh, iya. Siram betul, Mas. Siram. Siram kali betul. Siram. Masih tunas pertanahan, kan? Jalan. Udah 41 di sini. Iya, do. Saya mau bayar. Tidak mau kopi. Saya berkubur-kubur, tong minum nih, tong lu, iya. Air dah. Tong gua lah, iba pe tong gua fokus di dia, iba inti ni pakajaran, tong gua fokus. Nah, masuk na pair itu, Bang. Oh. Sa laki na sai itu, tong na sai itu, baru ada laki. Na sai torus. Ya, lo, tong maju. Iya, amang itu maju. Ya. Ale anak sinuan tunas. Jadi boi do tong imana di tong molo tung diresapi dohot dihayati. I do tong masuk ma tong dalam jiwa. Masuk ma imana fish control. Disi do adong, disi marlapatan i. I do intina. I do intina. Jadi molo na didok disi rupani, au ma di ho, ho ma di au. Bah, kau senior i muse, songon na saganti. Bah, olo, ala kurang be, waduh. Ada mamang. Terus, oke. Iya. Markas itu, terus. Iya, itu. Alai mana isi nak ringan kau? Anjing di pingko. Nang di DPRD rumah enggak di. Kira nang tulu jauh berarti. Iya. Nah, anggota dewan deh. Itu dewan apa tuh? Dewan Suro macam. Dengken do, anu tuh, dewan gereja, dewan aha. Dewan paroki, kan? Dewan paroki. Molo di anggota aha itu, pas itu, di aha di parlemen. Parlemen pati bowo deh. Molo di anggota. Ada, oh, Jakarta ini, apa ya? Jakarta ini tuh. Panglima. Panglima. Panglima Polim. Panglima. Oh. Molo hita ma juga, molo di halak Jawa, Pak Ahmad tong ali. Dewan Suro. Pimpinan, sebagai penasehat. Tadi do tong. Molo panglima, nang pimpinan. Hah? Molo panglima, imana do? Anak buah do be. Daong, molo pimpinan tong bako presiden do tong pimpinan. Oh, lo panglima namanya anak buah do be. Ini apa jelas coba ini berarti. Masih sono. Sono dia. Asal nang tegak kita. Nah, paposok ni jo. Paposok pura lagi jo. Nah, kan, Om Win. Kayak bisa nggak tuh, nah, nasi. Nah, kan ini mulai. Gotong, gotong. Iya, udah, Bang. Anak-anak sok. Tapi kamu yang kopi, Om? Naruh siu. Dewan Suro. Oh, dah. Iya, Pak. Yang bisa saya bantu mau makan, Pak? Oh iya, Pak. Tiuk, tiuk. Anak nami. Boleh, boleh. Asal menang gawe aja, teh. Kenang buah. Lanjut. Anak-anak kursi panas dong. Iya, deh. Pinggir dalan. Sama lu, coba. Oh, telepon nih. Teh manis jeruk. Oh. Bisa jauh di mana? Yang lain nama Kak. Bawang putih sakilo, lumayan dah. Ini lo lah, ya udah. Berarti tadi ada panglima nih. Oh, iya, panglima. Oh. Jadi, ada berbeda Jakarta dong. Pas buah apa ceritanya? Salah konsep bahasa. Kan mulai Jakarta kan lu gue dong. Gitu. Jadi, kalau orang salah kita sih kan, pas aku begini, nah, begini memang aku kan. Lu sama gue, lu ada nak, ada nak pajumpang ini dong. Ai, mana pe gue sama lu kan? Iya. Lu ada nak kan? Masuk na tong asa lo. Kenapa lo gua ada kan? Lu ada nak tong, apa ya tong? Ada nak pajumpang ini tong gitu. Kamu nggak dapat badak lo kan? Iya. Nah, udah, keluar Jakarta. Gimana keluar Jakarta? Pasti. Adong do tong anak sikola pinda sian Medan tu Jakarta kan. Molo lah i Medan, ison olo do dong. Ia dong inna kan, molo isan ialah. Jadi sungkun ma tong. Goarna si David, si David, goarna margoar si David dang i. Assalamualaikum. Dang i kan? Ya, iya tong. Dari mana kau David, inna amangboruna on. Ingot i mana lah, i Medan, ison dong. Dari sikola. Dari sikola, amangboru gabe inna ibana, ingot i mana lah, inna i gabe dong. Sude lah, na dong lah, na gabe dong. Jadi, dari sikola dong amangboru inna? Nah, gabe aha, dari sikola dong. Harusna kan sikola. Molo i Medan, ya iyalah, inna. Molo ison, ya dong, ya dong, inna kan. Pas di sikola, dari sikola dong. Dari sikola dong. Abi kedua mula jadi hai. Dok si hai. Sir hai. Badeng. Aro ngatai hai. Iya. Banjir, Pak. Masuk ke ruang sini. Masuk. Oh. Acara ha? Ada latihan kalau gitu. Oh. Lao pelantikan. Ba, si pendiri pada tadi, selamat di mana? Makasih lele, kan di mana kan? Baru ni. Ya, songon i ma jo live nami ate. Dengan dongan sahuta. Di perkuno. Salam. Ini lo. Foto lo.